وبركاته. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لم يهتلم ظن الله مطلقا أبدا وما تذهب أصلا في مدى الزمن. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. منه الدوام فلم تهر وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بقلبه كأمام رؤية ثبتت ولا يرى أثر بول منه بعلن. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وقلبه لم ينم والعين قد نعست ولا يرى سله في الشمس ضافتن. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سفيانا بمختتني. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هذه الخصائص فاحفظها تكن آمنا من شر نار وسراك ومن محن. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته في كل حول من الأحوال مكتهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ومن تكن برسول الله نصرته
المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لعل رحمة الله حين يقسمها تأتي على حسب الإسيان في القسم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتح رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوان المرسلين والصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومؤلمين في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات صلى شيخنا ورب أرواحنا الحبيب عبد الرحمن بن أحمد السقاف صلى شيخنا ورب أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب عبد الرحمن السقاف صلى شيخنا ورب أرواحنا هدي الدين بن كهل الخير وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وإمدادهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة جانبة لكل خير دافعة لكل شر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسن أن يهنك المولود بتمرة بأن تنضغى ويدلك بها داخل فمه ويفتح
فهمه حتى ينزل إلى جوفه منها شيء فإن لم يكن تمر فيهنكه بحلو لما في الصحيحين عن أبي موسى قال ولد لي غلام فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم فسماه إبراهيم وحنكه بتمرة زاد البخاري ودعا له بالبركة ودفعه إلي وكان أكبر ولد أبي موسى. وروى أنس قال ذهبت بعبد الله ابن أبي طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين ولد فقال هل معك تمر؟ قلت نعم فناولته تمرات فلكهن ثم فغر فاه ثم مجه فيه فجعل يتلمذ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حب الأنصار التمر وسماه عبد الله ويندب أن يهنأ الوالد بأن يقال له بارك الله لك في الموهوب لك وشكرت الواهب وبلغ أشده ورزقت بره ويرد هو على المهني فيقول بارك الله لك وبارك عليك أو أجزل الله ثوابك أو نحو ذلك. الله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام المؤلف رحمه الله وأدام النفع به بركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. Masih menyambung, masih bicarakan tentang kesunahan-kesunahan yang ada pada anak yang baru dilahirkan. Maka pengarang Ad-Doktor Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah beliau mengatakan wa yusannu an yuhannikal mauluda bitamratin, disunnahkan bayi yang baru lahir untuk ditahnik, disunnahkan bayi yang baru lahir untuk ditahnik. Menggunakan apa? Bitamratin, menggunakan kurma. Sunnah. Tahnik itu kita disunnahkan mencari dari minas salihin, dari orang-orang yang saleh, yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Sampai ada ulama para jemaah sekalian
yang bertabarruk, mengambil keberkahan dari ulama-ulama yang as-salihin, ulama-ulama yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, as-salihin, al-amilin, sampai ada seorang ahli hadis mencium bibir daripada ahli hadis yang lainnya, sampai ada seorang al-muhaddits, seorang ahli hadis yang mencium bibir daripada seorang ahli hadis lainnya. Kenapa demikian? Dia mengatakan, kenapa sampai aku mencium bibir engkau? Maka dia mengatakan, dikarenakan bibir engkau, dikarenakan lidah engkau, dikarenakan mulut engkau tak pernah lepas dari mengucapkan ucapan-ucapannya Rasulullah SAW. Lisan engkau tak pernah lepas mengucapkan salawat kepada Rasulullah SAW. Lidah engkau tidak lepas untuk mengucapkan, setiap kali engkau mengucapkan kalimat Rasulullah, pasti engkau mengucapkan salawat kepada Rasulullah SAW. Jadi sampai demikian para ulama kita dalam madhab al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah mengatakan disunnahkan bagi orang yang ingin mentahnik anaknya cari orang-orang saleh, cari ulama-ulama as-salihin, al-amilin, ulama-ulama yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Air liurnya saja kita bertabarruk kepadanya. Air liurnya saja kita bertabarruk kepadanya. Kalau orang dulu, muallim-muallim terlebih dahulu kita, mereka minum, kemudian mereka tidak menghabiskan air yang ada di gelas yang mereka minum, maka semua muridnya bertabarruk, mengambil keberkahan dari itu gurunya, dari muallimnya. Kenapa demikian? Mereka yakini setiap tubuh dari tubuhnya, dari gurunya, dari muallim tersebut adalah tubuh yang senantiasa, yang selalu tekun kepada Allah Subhanahu wa taala, yang selalu dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian para jamaah sekalian, disunnahkan kita untuk mentahnik bayi yang baru lahir, cari as-salihin, cari ulama-ulama yang saleh, yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya apa? Bertabarruk, mengambil keberkahan dari orang alim tersebut. Tadi disunnahkan menggunakan tamratin, ditahnik sunnah menggunakan kurma. Bagaimana caranya? Bi antum doro, kunyah dulu kurma tadi, ambil sebutir kurma, kemudian kunyah kurma tadi, wa yadluka fiha dakhila famihi, kemudian gosok-gosokkan dengan kurma yang tadi sudah dikunyah bagian mulut dari bayi tersebut. Jadi ambil kurma, kemudian kunyahkan kurma tadi, sudah dikunyah, sudah halus, kemudian gosokkan, masukkan ke dalam mulut daripada bayi tadi. Wa yaftahafahu, kemudian buka mulutnya, hatta yanzila ila jawfihi minha syai'un, sampai kunyahan kurma tadi masuk ke dalam rongga tubuh bayi itu. Jadi sunnah demikian cara mentahnik, ambil kurma, kemudian kunyah kurma tadi, masukkan, kita gosok-gosok pada mulut bayi tersebut, kemudian buka mulutnya sampai kunyahan kurma tadi sampai kepada rongga mulutnya atau rongga tubuhnya. Fa illam yakun tamrun, kalau tidak ada kurma, fayuhannikahu bihulwin, maka disunnahkan dengan yang manis-manis, boleh menggunakan madu, yang sering menggunakan madu. Kalau tidak ada kurma, maka sunnah satu bayi disunnahkan untuk ditahnik dengan menggunakan madu, diperbolehkan pada hukum agama, masih mendapatkan sunnah daripada sunnahnya Rasulullah SAW. Dalilnya mana? Lima fis sahihaini, karena ada hadis muttafaq alaih, hadis riwayat al-Imam Al-Bukhari, al-Imam Muslim radhiyallahu taala anhuma. Ini hadis akhir sanad daripada Sayyidina Imam Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu taala anhu yang mengatakan, "Wulida li ghulamun," Allah berikan aku seorang bayi yang baru lahir. Pas lahir bayinya, pas lahir anaknya, kata Sayyidina Imam Abu Musa al-Asy'ari,
Fa'ataitu bihin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, maka aku bawa bayiku ini ke hadapannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasammahu Ibrahim, kemudian Nabi menamakannya Ibrahim. Wa hannakahu bitamratin, dan Nabi langsung mentahnik bayi aku menggunakan kurma. Inilah dalil yang diambil oleh para ulama bahwasanya sunnah ditahnik kita mencari orang-orang yang saleh, ulama-ulama yang saleh, al-amilin, yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan para jamaah sekalian, Zat al-Bukhari, Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah, dia menambahkan wa ta'alahu bil barakati wa dafa'ahu ilayya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan agar Allah berikan keberkahan kepada bayi aku. Rasulullah mendoakan barakallahu fihi, barakallahu fil mawhub. Nabi doakan demikian. Nabi doakan putra daripada Sayyidina Imam Abu Musa al-Asy'ari. Setelah Nabi namakan Ibrahim, Nabi doakan dengan kalimat barakallahu fil mawhubi lak wa dafa'ahu ilayya. Kemudian Nabi serahkan kepada aku bayi aku. Wa kana akbara waladi Abi Musa, Ibrahim adalah putra yang paling tertua dari Sayyidina Imam Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhu wa rahimah. Ini dalil yang pertama, disunnahkan kita untuk mentahnik putra kita, putri kita yang masih bayi, dan sunnahkan syariat ulama-ulama as-salihin yang saleh, al-amilin, yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalil yang kedua, wa rawa Anas qala, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu meriwayatkan hadis, ia mengatakan, "Dhahabtu bi Abdullah ibn Abi Talhah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hina ulida." Aku pernah membawa Abdullah bin Abu Talhah pada waktu lahir, masih bayi. Sayyidina Imam Abdullah bin Abi Talhah dibawa oleh Sayyidina Anas bin Malik ke hadapannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, langsung Nabi tanya, hal ma'aka tamrun, apakah engkau memiliki kurma? Qultu na'am, kata Sayyidina Anas, ya Rasulullah, saya memiliki kurma. Fanawaltuhu tamaratin, aku langsung berikan beberapa butir kurma kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falakahunna, kemudian Nabi kunyah itu kurma. Thumma fadara fahu, kemudian Nabi buka mulut bayi daripada Sayyidina Imam Abdullah bin Abi Talhah. Thumma majjahu fihi, kemudian setelah Nabi kunyah kurmanya, kemudian Nabi muntahkan. Faja'ala yatalammadhu, kemudian Nabi masukkan di mulut daripada Sayyidina Imam Abdullah bin Abi Talhah radhiyallahu ta'ala anhu. Inilah dalil yang kedua bahwasanya disunnahkan kita untuk mentahnik bayi yang baru lahir. Kemudian para rahimahullah, dia mengatakan, wa yundabu an yuhanna al-walidu, disunnahkan untuk mengucapkan kalimat selamat kepada bapak dari bayi. Sunnah pas bayinya lahir maka sunnah kita untuk mengucapkan kalimat tahniah, kalimat selamat kepada bapaknya, kepada ayahnya. Ini sunnah demikian. Kalimat tahniah adalah kesunahan kalimat selamat, hal-hal yang baik dipandang oleh agama. Sementara ini untuk mengucapkan selamat Natal, bagaimana hukumnya? Haram, tidak diperbolehkan. Seorang muslim, seorang muslimah haram, tidak diperbolehkan mengucapkan kalimat selamat Natal kepada orang-orang Nasrani. Haram, tidak diperbolehkan. Ini bagaimana? Ini klien saya, ini rekan saya, ini sahabat saya. Cukup kita bilang dengan kalimat selamat.
tidak perlu dengan kalimat apa? Selamat Natal. Kenapa demikian? Karena selamat Natal adalah ucapan tahniah yang berarti kita setuju dengan i'tiqadnya orang Nasrani tadi. Maka diharamkan oleh para ulama kita untuk mengucapkan kalimat-kalimat selamat Natal kepada orang Nasrani. Haram, tidak diperbolehkan. Jadi sunnah kalimat tahniah diucapkan untuk hal-hal yang dipandang baik pada agama. Ini sunnah contohnya. Kalimat tahniah, kalimat selamat disunnahkan pada waktu ada bayi yang lahir, kita ucapkan kepada bapaknya, kepada ayah bayi tadi. Dengan kalimat apa sunnahnya diucapkan? Bi an yuqala lahu, seseorang mengucapkan kalimat selamat kepada ayah bayi tadi, barakallahu laka fil mawhubi laka wa syakartal wahiba wa balagha ashuddahu warzuqta birrahu. Sunnah kalimat ini diucapkan, barakallahu laka fil mawhubi lak wa syakartal wahib wa balagha ashuddah warzuqta birrahu. Bersama-sama ikuti saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka fil mawhubi laka wa syakarta al-wahiba wa balagha ashuddahu wa ruzikta birrahu. Barakallahu laka fil mawhubi laka wa syakarta al-wahiba wa balagha ashuddahu birrahu. Ini kalimat selamat yang sunnah diucapkan kepada ayah dari bayi tadi. Barakallahu laka fil mawhubi lak wa syakartal wahib wa balagha ashudda warzuqta birrahu. Kemudian orang yang diucapkan kalimat selamat ini membalas kalimatnya dengan kalimat apa? Barakallahu laka wa baraka alaika. Si ayah bayi tadi setelah diucapkan kalimat selamat dengan kalimat tahniah tadi, maka sunnah membalas dengan kalimat barakallahu laka wa baraka alaika. Barakallahu laka wa baraka alaika. Jadi sunnah seseorang mengucapkan kalimat selamat kepada ayah bayi yang baru dilahirkan, barakallahu laka fil mawhubi lak wa syakartal wahib wa balagha ashudda warzuqta birrahu. Maka disunnahkan ayah tadi itu untuk membalas dengan kalimat barakallahu laka wa baraka alaika. Yang ketiga, para jamaah sekalian, wa yustahabbu halqu ra'sil mauludi fil yaumis sabi'i min wiladatihi. Disunnahkan untuk mencukur habis rambut dari bayi. Jadi bayi laki perempuan disunnahkan rambut ari yang dia bawa dari perut ibunya sunnah dicukur habis. Bukan wajib, tapi hukumnya sunnah untuk dicukur habis. Misalnya ada yang tidak mau dibotaki, bagaimana hukumnya? Tidak apa-apa. Tapi sunnahnya laki perempuan lahir ke alam dunia maka disunnahkan untuk dihalak. Apa itu halak? Halak adalah dicukur habis, dibotakin bahasa kita. Mau bayi laki atau bayi perempuan, pada tanggal berapa, pada hari yang keberapa? Fil yaumis sabi'i min wiladatihi, dari hari ketujuh, pada hari yang ketujuh dari kelahirannya. Lahir hari Senin, maka pada hari yang ketujuh kita hitung, langsung disunnahkan untuk dicukur habis kepala bayi tadi rambutnya. Setelah dicukur habis rambutnya, wa an yusammiya fihi, sunnah untuk dinamakan. Jadi cukur rambutnya habis pada hari yang ketujuh, kemudian namakan bayi tersebut pada hari yang ketujuh. Kapan dinamakannya? Ba'da dzabihil aqiqati, setelah sudah disembelih hewan akikahnya. Kambing akikah disembelih,
cukur rambut bayi tadi. Makanya kita sunnah setelah kita sudah melangsungkan prosesi daripada penyembelihan hewan akikah, barulah bayi tadi dicukur rambutnya, kemudian sunnah untuk dinamakan bayi tersebut. Wa yatasaddaq biwazni sya'rihi dhahaban aw fiddatan, kemudian sedekahkan dengan seberat rambut bayi tadi, boleh menggunakan seharga emas atau seharga perak. Ditimbang, rambutnya dicukur habis, kemudian timbang, ini ada berapa gram, maka kita pas tahu, oh segram misalnya, langsung disunnahkan kita bersedekah seharga 1 gram emas atau seharga 1 gram perak. Dalilnya mana sunnah demikian dilakukan sedekah tadi? Li'annahu sallallahu alaihi wasallam amara Fatimah, dikarenakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan As-Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha, faqala, Nabi langsung mengatakan, zini sya'ral Husaini, timbanglah rambut putra engkau Sayyidina Al-Husain, wa tasaddaqi biwaznihi fiddatan, sedekahkan dengan seberat rambutnya dengan menggunakan perak. Maka ulama kita mengkias bahwasanya waqisa bil fiddati adzahabu, dikias perak itu bisa menggunakan emas. Jadi silahkan diperbolehkan setelah dicukur pada hari yang ke-7 rambut putra kita atau putri kita secara habis, kemudian dinamakan, kemudian timbang rambutnya misalnya 1 gram, maka sunnah bersedekah seharga 1 gram emas atau 1 gram perak. Tadi demikian bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam merintahkan putri beliau As-Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha untuk bersedekah terhadap rambut daripada Sayyidina Husain yang telah dicukur hadis. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanan 'alaika anta kama athaita 'ala nafsika. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya hayyu ya qayyum ya badi'as samawati wal ard. Allahumma ahdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridha wa la tuwallina waliyan siwa wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asa. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Kita bersama-sama subhanakallahumma astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah ala ni'amillah. Alhamdulillah ala barakatillah. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rasulullah ya Rabbi Asya
رفيع الشان والدرج اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.